Уӕрӕсейы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд автопробег, сорганизаци кодтой фӕсивӕдон организаци Иугонд Алани Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварад ӕмӕ Россотрудничествойы ӕххуысӕй. Поздравляю всех жителей Южной Осетии с большим, с нашим общим, единым, скажем так, праздником Днем России. Относительно мероприятий, которых Россотрудничество провело комплекс мероприятий, автопробег проводится совместно с республиканской молодежной организацией «Единая Алания». Председатель организации, руководитель организации Михаил Кочиев обратился к нам в Россотрудничество, и мы, конечно же, его поддержали. Мы поддержали его немножко и материально, мы вместе разработали план пробега, мы разработали, что ребята, молодежь будет ехать там, рассказывать, показывать людям. Вот, то есть это наше совместное мероприятие, оно у нас традиционное. Мы его проводим с 2019 года, то есть на время моей работы уже третий раз. Автопробег райдыдта мемориалон комплекс Ӕнусон арты цурӕй ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ ардыгӕй сӕ фӕндаг акодтой нӕ горӕты сӕйраг уынгтӕ ӕмӕ микрорайонтыл. Зӕгъын хъӕуы дӕр ӕмӕ ацы хорз хъӕппӕрис ныр цалдӕр азы фӕд-фӕдыл уагъд кӕй цӕуы нӕ республикӕ. Автопробегы хайадисджытӕ немӕ ныхасгӕнгӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ нын Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтимӕ ацы бӕрӕгбон у иумиаг ӕмӕ нысан кӕнӕм райзӕрдӕ. Мадзалы хайад райстой нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Очень важно, что молодежь понимает важность действительно наших государственных праздников, а сегодня День России в Южной Осетии является государственным праздником. И очень приятно, что действительно молодежь в это втягивается. Я хочу всем сказать спасибо участникам автопробега. И вот такие моменты действительно человек гордится, что есть у нас такая молодежь, молодежь понимающая, знающая значимость. И дай бог, чтобы вот этот пробег, как он стал традиционным, ежегодным, так и продолжал свое дело. И чтобы мы каждый год видели вот эту красоту, поддержку, радость. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Цхуырбаты Вера, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон.